Komið sæl og velkomin í hennan sérstaka UFC þátt sem við ætlum að byrja að vera með fyrir stór bardagakvöld. Þessi verður líklega lengri heldur eða munu verða í framtíðinni og er svo fyrsti. Ég mun eiginlega bara fara yfir bardaga sem eru svona áhugaverðir og ég verð ekki með þetta fyrir venjuleg fight nights og annað. Oftast verður það nema að séu bara virkilega góði bardagar. En UFC 300 er, já... Þetta bara svo stappað kart að það næri eiginlega ekki nokkuri átt. Við viljum bara byrjum á að skoða bara rétt hérna hvernig hérna það lítur út. Þetta alveg svakalegt. Við getum byrjað að sjá bara hér. Hér erum við með í bara upp, bara fyrsta bardaga. Davison Figueiredo gegn Cody Garbrandt. Það eitt og sér finnst mér geggjað bardagi. Við erum með... Og þetta sko fyrsti bardagi kvöldsins, þetta early prelims. Við erum með Bobby Green gegn Jim Miller, sem er með flesta bardagi í UFC-sögunni. Jessica Andrade gegn Marino Rodriguez, sem ég viðkynna ég þekki ekki droslega vel. Við erum með Jalen Turner gegn Renato Moicano. Og svo það Sodiq Yusuf gegn Diego Lopez. Holly Holm gegn Kayla Harrison, sem að koma núna úr... Já, ég man ekki hvernig að koma, hún allavega þá, hún á að vera að voða hérna trukkur í kvennadeildinni, það verður fróðlegt að sjá hvernig henni gengur. Við erum með Calvin Cater gegn Aljamain Sterling, Jiří Prochazka gegn Alexander Rakic, Bo Nickel gegn Cody Brundage, Charles Oliveira gegn Arman Sur, Tjarukian, ég kann ekki segja þetta, ég ætla bara að halda mig við Tjarukian. Justin Gaethje gegn Max Holloway, sem að hún geggjaði fætt. Sangwei Lee gegn Jan Shannan, ég kann ekki byrja fram. Alex Pereira gegn Jamal Hill. Þannig að bara, þetta sturlakart. Og við þetta bara byrjun, já, hérna, sko, Cody Garbrandt gegn Davison Figueiredo. Það finnst mér eiginlega bara vera bardagi sem að gæti í rauninni verið main event á allavega svona fight night og er þó að Cody Garbrandt hafi dottið svakalega niður listan á undanförnu þá hann ennþá mjög skemmtilegur og spennandi fighter allavega finnst mér en sem sagt Davison Figueiredo og hann hérna hann í heildina með rekord upp á 22 sigra 3 jafntefli og 3 töp og 1 jafntefli. Hann bara virðist skipta þessu niður í hérna frekar jafnt hversu mikið hann rotar menn eða submittalá og hann með 11 finishes í fyrstu lotinni og ef við kíkjum bara á síðustu bardaga hjá honum að þá sko hann barðist við Rob Font sem að þetta drullu góður, vann hann. Svo eru síðustu 4 bardagar þar á undan búin að vera á móti Brandon Moreno og hann